Helo bawb a chroeso i'r ardd Fotaneg Genedlaethol. Nawr fel garddwyr, does dim byd gwell gyda ni na busnesan ar erddi pobl eraill. A heddi, dwi wedi cael cyfle arbennig o dda i ddysgu mwy am waith eithriadol bwysig yr ardd yn y frwydr yn erbyn newid hinsawdd. Felly dewch dy fi i weld pa brosiectau sydd ar y gweill tu hwnt i'r muriau hyn. Bore da. Diolch yn fawr i chi. Shwmae Steff, sut ti? Hai, iawn. Wel, gyda fi fan hyn heddi, mae Steffan sy'n gweithio yn yr ardd, a Steffan yn ffrind agos iawn dy fi. Steff, gwed wrthai, beth sy'n mor arbennig am yr ardd Fotaneg Genedlaethol? Wel, yn amlwg, jyst wrth edrych o gwmpas y lle, mae'r ardd yn lle arbennig. Agorodd yr ardd i fod yn ganolfan ar gyfer ymchwil a chadwraeth bioamrywiaeth ac i gynnyldwywaith. A felly mae yna wahanol prosiectau am ymlaen yma yn seiliedig ar hwnna. Hefyd, ni'n trial wneud yr holl waith yma ar lefel gall pawb mwynhau a cael mynediad i. Nid yn unig yma yn yr ardd, ond i Gymru a dros y byd i gyd. Gwirthau Steff, pa fath o bethau mae'r ardd yn gwneud sydd yn allweddol bwysig yn y frwydr yn erbyn newid hinsawdd? Wel, mae'r ymrywiaeth o bethau sy'n mynd mlaen yma a i gyd yn bwydo mewn i'r un peth. Enghraifft, yr ymchwil a'r peillwyr yma, mae hwnna wedi dangos sut mae'r planhigion sydd ar gael ar gyfer gwenyn mêl enghraifft wedi newid dros y 50 mlynedd diwetha. Mae popeth i ni'n wneud yma o ran garddo yn cael ei wneud heb defnyddio mawn a pla laddwyr. A mae yna ardalodd arbennig yn yr ardd sydd wedi neilltio ar gyfer dangos planhigion prin Cymru a sut i ni'n mynd ati i gwarchod yna am cenedlaethau i ddod. Fel garddwr, a chei ond yn dweud gymryd o ysbrydoliaeth mae'r ardd wedi bod i fi yn barod a wi ffili aros i weld y cychod gwenyn, y tŷ gwydr mawr a jyst popeth sydd ar y map yma sydd gyda ti ni heddi. Briliant. Ewn ni amdani? Ie, Bant ni. Dwi yma wrth ymyl y wenynfa sydd yn yr ardd Fotaneg Genedlaethol, a mae hon yn ganolfan addysgiadol dros ben. A fel gwenynwr newydd, mae gymaint o wybodaeth yn yr adeilad hwn i helpu fi ddeall sut mae gwenyn yn byw i bywydau. Cafodd yr ardd wenyn ei chreu mwyn dangos pa mor bwysig yw gwenyn mêl a phryfed peillio eraill ar gyfer ein planhigion ni, ein amgylchedd ni a ninnau. Felly Adam, croeso i'r tŷ gwydr mawr, yn amlwg prif atyniad yr ardd Fotaneg, a'r tŷ gwydr un rychwant mwyaf yn y byd i gyd. Mae'r tŷ gwydr yn gartre i gasgliad arbennig o planhigion o hinsawdd môr y canoldir. Pan des i mewn, welys ti arwydd yn dweud bod yr hinsawdd mewn fan hyn, sef môr y canoldir, dim ond rhyw 200 o arwyneb y byd, ynddo fe? Ond bod 20% o holl planhigion y byd yn byw yn yr ardal honno. Felly mae'n allweddol bwysig bod ni'n casglu a diogelu'r planhigion yma i'r dyfodol. Ie, yn bendant. A na beth yw pwrpas y tŷ gwydr yw i ddangos y planhigion yma a'i pwysigrwydd nhw. Fel wedys i, mae'r tŷ gwydr yn cartre i gasglu arbennig o'r planhigion, gan gynnwys y planhigyn mwyaf prin yn y byd. Y planhigyn mwyaf prin yn y byd i gyd? Ydy, mae e fan hyn yn y tŷ gwydr. Yn yr ardd Fotaneg Genedlaethol? Unig chi'n mynd i weld? Ydy, diar yn i fynd. Waw! A felly dyma ni, y plisgrwy'n grafel am y kitchen, un o'r planhigion mwyaf prin yn y byd. Waw, a pwy feddyliau bod i fan hyn yn yr ardd Fotaneg Genedlaethol. A mae jyst y pwysleisio mewn ffordd pa mor bwysig yw e bod ni'n diogelu ein bioamrywiaeth ni ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol a pha mor allweddol yw'r sefydliad hwn. Ydy, yn bendant, ie. Mae'r Banc Hadau Cenedlaethol yn ddatblygiad pwysig a chyffrous i Gymru. Cesglir hadau planhigion yn boblogaethau prin a chyffredin o bob cwr o'r byd. Bydd swyddogion yn didoli a sychu'r hadau yn defnyddio peiriannau arbennig. Ac yna yn eu storio nhw mewn oergelloedd a rhewgolloedd am flynyddoedd lawer i ddod. Wel Adam, fi'n gobeithio ti wedi joio dy daith o gwmpas yr ardd Fotaneg heddi. O Steff, a chi ond a diolch i ti o wilod calon ti am y daith o amgylch yr ardd heddi, ddysgu mwy am y gwaith pwysig iawn i chi wneud o ran cadwraeth a diogelu'r planhigion. A garddio mewn modd sy'n amgylcheddol gyfeillgar, fel mae wedi ysbrydoli fi yn sicr, a byddwn ni'n annog pawb i ymweld â'r ardd i ddysgu mwy am y pethau allwn ni gyd wneud i wneud ein siar i ddiogelu'r blaned.